Mayapat magrasyang abak po kaya kongan. Kambeda rin kaya katampan sariling kayaduanan para kaniting miso. Yabetala po ka rin kaya katamong panalangin. Ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari. Jose Pepe Hison. Chris and Rona Gomez and family. Healing. Father Alex Dizon. Father Eric de Guzman. Father Lord Christopher Beltran. Monsignor Sunny Lumanog, para karing mag-birthday, Francis Jan Tayag, Miguel Gabriel Medellin, para karing kaladwadari, Domingo Senior, Julieta, Marciano, Antonieta, Tomas, Franklin, Gelasio, Francisco, Lucas, Consuelo, Leonor, Ernesto, ding maldang kaladwa king purgatorio. Talakad tapot makyabek indalita pamuklat. Ilagin ng ipapo ng anak ang po ni Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. At kaya ka antimurin. Maya payabak kaya kaingan po. Maya payabak po among. Ting mikakapatad, bantang abiyabing matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, panyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikayong maganakang iba at Diyos ning sablang pamamatula. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo king kapamilatan mo. Makasadya karimbanwa. Ing kayablasan ding tapat keka. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo iking kekeng patnube. King pamanupad karing aral ng Kristo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu pakaluluwa na katam at king pangapatawa da rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Kapurian keka o Diyos sa tipaning ginuming Yesu Kristo alang upaya para king kayapan ay mo sa manibatan king kekang kasunduan. Alang pangako amalyaring panayan na mo sana inalok ning lugod mo. Pasignangan mo sa ingkay kaming kasalpantiyanan. Tanggap kingkay kang kasunduan. At pagkaluban mo kaya sanang lugod at tupad kingkay kang kautusan. Itinganadon mi
kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye at magari kambemo at ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Korinto. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ay apostol ng Kristo Jesus, king kapamilataning kaburyaning Diyos, at ibat ya naman kang Timoteo, akapatad tamo. King iglesia na ning Diyos karing Korinto, at karing sablang pinili na ning Diyos, king kabilugan a Akaya. Manano na sanang ing Diyos ay igpatamo at ing ginutamong Jesucristo, pagkalub na kaya kayo, ing grasya at kapayapan. Munyetamong kapasalamatan king Diyos ay igpaning ginutamong Jesucristo, ing makapagmula lang igpa, at ing Diyos apanibatanan ning sablang tula. Pamatula na katamo king sablatamong kalungkutan, ban king kapamilatanan ning tulang tinggap tamo kaya, itamo naman, asaw pantala ring atyu king nanu pamang kalungkutan. Nung makanano karakal, ing pibabataming kasakitan, king pamakiyagong mikang Kristo, makanyan mo naman ing tinggap ming tula ibat kaya. Nung magkakasakit keman, iti para king ikasaplalayo at ikaligtas. Neng mi pamatulan kami, iti para king ikatulayo at ikasikanyulog, ban makapibabata kayong kalupami, king kasakitan adaralanan niyo. Inya matibe ing kapanayan mi kaya kayo, uling balumi, king kayabera kayo, king kaya kaming tula, nung makananura kayong karame, king kasakitan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Pasalamatan kay ing Ginoo kapilanman, labi ko elatok ng pupuri kaya. Ing Ginoo yang pagmaragul ko, makiramdam kayo at tumula, ikayong mayayalipusta. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Parangalan ye kambe ko ing Ginoo, miyabe-yabe tayang puryan ing kayang lagyo. Menigapu ko king Ginoo, at peki batana ko, karing sablang takot ko, linigtas na ko. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Ing Ginoo yang bante mo, siping mo at tsuya, banke ka magluwalo. King patingapon ni Ngaldo, naka panasakitan, ni ing bulan, kaya kabaning kabengyan. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Ingata na kaning Ginoo, king sablang panganib. Ilisyana ka, king sablang ligalig. Ingata na ka, king kekang pamaglako, ang gaking pamagbalik mo, ngeni at king kapilan paman. Takman yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Ulining lugod mong alangkupas, sikaswan mo ko sana, banding utos mo, kakulang ato paran. Alleluia, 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 Alleluia.
Ing Ginoo mantabi kay kayo, at kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Panakit ng Jesus, karing kay kaldan, minukit siya king bundok. Inyang may kaluklok ne, linapit la kaya, ring kaya nga lagad. Kay ba't migmula yung migsalita, at nga nang tinuro karela. Mapalad la, ring ala nang aliwang panaligan, nunemo yung Diyos. Uling miyabela, karing pagarian ng Diyos. Mapalad la ring malungkot, uling pamatulan na lang ng Diyos. Mapalad na rin mapakumbaba, uling kamtanda, ing pengako ng Diyos. Mapalad na rin alang aliwang pagnasan, nunemo yung tupad, king kaburian ng Diyos. Uling pagkalub ng lubos ng Diyos, ing karelang kapagnasan. Mapalad na rin mapaglunos, uling lunusan na lang ng Diyos. Mapalad na rin ating malinis, apilubluban, uling akit ding Diyos. Mapalad na rin gagawang paralan para kin pamakikasundura ding tao. Huling ituring na lang ng Diyos, anting anak na. Mapalad na ring daralang pangalupig, paulining pamanupad da, king kaburian ng Diyos. Uling kaya bela, king kayang kayarian. Mapalad kayo nang lilibakan da kayo, reng tao, at dulupigan da kayo, at magsalita lang mihaliwang kapanyaran laban kaya kayo, king uli ko. Tumula kayo at magsaya. Uling mika maragul kayo nga blas karimbanwa. Makanyang dala namang linupig, ding propetang minuna kaya kayo. Ing maya pabalita, ding kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning. Siyempre po ito ang ating binasa ngayon ay pamilyar kayo at ito ang tinatawag na Beatitudes. At sa 4 na ebangelista, 2 ang mayroong ganitong Beatitudes. Si St. Luke at saka ito si St. Matthew. Do pareho silang Beatitudes pero meron silang pagkakaiba. Yung kay Luke, more on material poor ang ginamit niya. Yung mapalad, kayong mga dukha, dahil sa inyong kaharian ng Diyos. Parang nakadirect sa mga materially poor, yung talagang nagdarahop sa buhay, kulang sa buhay. Pero itong kay Matthew, may pag-iba, no? Kasi yung sa kanya, sa English, blessed are you who are poor in spirit. Oh, blessed are the poor in spirit. Dinagdag yan yung spirit. Blessed are the poor in spirit. Isang Bible commentator nagsabi, kasi iba yung kalagayan ni Lucas, St. Luke, kay Matthew. Si St. Luke ay isang physician. Siya isang doktor. At nung panahon na yon, hindi ganun kalukrative ang pagiging doktor. Hindi ganun kayaman ang mga doktor di tulad ngayon. No? Mayaman ang mga doktor. Magandang buhay ng mga doktor. Pwedeng naghihirap yung mga doktor nung panahon na yon. Samantalang si Matthew, isang tax collector. Kaya hindi siya naghihirap sa buhay. Maraming pera. Sagana sa buhay. Kaya kung titignan nyo, kay Luke, mapalad ang mga mahirap kasi hindi sila pababayaan ng Diyos. Mapalad ang mga mahirap kasi sila ang focus ng pagtulong ng Diyos. Kaya pag mahirap ka, huwag kang mag-alala, may awa ang Diyos. Parang ganyan lang kay Lucas. Samantala, yung kay Matthew, dahil mayaman, paano mo sila gagawing hindi sila mahirap eh. So, parang hindi applicable yung mapalad kayong mahihirap kasi mayaman eh. So yung kanya, mapalad kayong, tignan niyo yung translation sa Kapampangan, mapalad na rin alang aliwang panaligan, nunemo yung Diyos. Yun ang poor in spirit. Ang poor in spirit ay yung walang ibang pinapanaligan, kundi ang Diyos. Kaya para sinasabi ni Matthew sa sarili niya, sa mga tulad niyang mayaman, huwag kayong manalig sa pera.
sa kayamanan, sa karangyaan. Hindi dapat siya ang paniniguro sa buhay. Hindi yan. Hindi dahil marami tayo ipon, ox na. Hindi. Kaya si Matthew ang paalala sa mga mayaman, dapat huwag yan ang inyong pagkatiwalaan at panaligan, kundi tanging Diyos lamang. Huwag nating gawin Diyos ang pera. Huwag nating gawing Diyos ang kayamanan. Kaya huwag nating sambahin ang kayamanan. So yan. So kayo po dito, saan ba kayo akma? Nung kay Beatitude ni Luke. Dahil ngayon ay hirap na hirap. Pero nagbibigay ng lakas ng loob si Luke, huwag kayong mabahala. Mahal ng Diyos ang mga mahirap at hindi niya pababayaan. O baka mayaman kayo. Kaya huwag masilaw sa kislap ng kayamanan. Dapat manatili Diyos ang Diyos. Hindi yung bigay lang niyang panggastos natin at para punuin ang ating pangangailangan dito. Ang ganda pa po ng kay Luke ay kay Matthew, ditong ating binasa. Kasi kay Luke, mapalad kayong nagugutom. Yung kay Matthew, blessed are those who hunger for righteousness. Kasi hindi nagugutom Sagana So paano siya? Anong kagutuman ang kanyang mararanasan? So yung kay Matthew, yung mga nagugutom sa kabutihan. Yung mga nagugutom sa kabutihan. Kasi mga nagugutom sa kabutihan, magpupursigit, magsisikap yan para ang mapairal at matupad ay ang kabutihan at matuwid. Tignan niyo po, kung minsan tayo sumusuko pag marami ng kalaban pag marami ng naninira, pag marami ng gumagawang kalokohan. Ika nga, kung hindi mo sila, if you cannot help them, join them. Parang ganyan. Kung pare-pareho na lang ganyan, edi sama na rin tayo. Kung pare-pareho na lang baluktot, mandaraya, manlaloko, mandarambong, yun na rin ang kalakaran. Edi makisama na rin tayo. Pero kay Matthew, hindi. Mapalad yung mga patuloy na nagugutom para sa kabutihan. Dahil sila'y magtatrabaho, di titigil hanggang ang kabutihan ay mangibabaw sa mundo. Sila ang kinasisihihan ng Diyos. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na binigyan ng magandang mensahe ng Panginoon sa pamagitan ni San Mateo. Idulog natin sa kanyang ating mga kailingan, impakibat mo, anak ng Diyos, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Anak ning Diyos, kaya kaming Mesiya, papasyag mong mapalad ding maluka king Espiritu, ibiye mo sa kaya kami ing kababan, makakilala king kaya karapat dapat tanggap king grasya mo't kaligtasan. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Mapamakalulong Ginoo, pepanuwanan mo ring kapuspalad ketiking yato. Kapilan man sana, Emila, pangalalwan, ding ating labis-labis ngeni, at lubos magtamasa, king makayatong biye. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Banal na Ginoo, pepanuwanan mo ring dalise puso, ding kekeng parasan, paratilasan ang tapat at dalise. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Mitmong kapayapan, a Ginoo, inawas mong mapalad ding magdulap king kapayapan. Alakwan mi sana ing katahimikan, ding alaming pakialamabye, at tapat makapagobra,
king pamitatag kapayapan, karing paraming tao, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Mi pa akong Ginoo, pepanuanan mo ring daralan kasakitan, alang-alang king lagyo mo. Mi katetagan kesa ng tuki kaya ka, ang gaking kalbaryo, banketa, abalumiya ing maligaya ng kayabakan, ning pangasubling mebye, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Anak ning Diyos, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adon tamo po ing sarili tang kapagnasan. Maligayang Ginoo, pakiramdam mo rin kay kayong panalangin, ipagkalubong nga talasas mila rin kay kang turu, at baboning sabla, asana milang mit mong lugod, king aldodoming pamibiyebye. Ikang mabibye, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo para kimpa magsadya karingayin. Reta pong makasadyang mag-oper talakad na po. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Diyos, ing sikanan, at upaya, tanggapan mo sa reting ayon na yampang mi, at layon at danan nakang ligaya ning kasaywan mi. Ipagkalub mo sa iti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabaya kaya kayo. At kaya ka antimurin, Yat nayo ren puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunaypin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Iyeng kaya kang amano, aking kapamilatan na nilangan ming yato. Iyeng talapangabos at tinubod mo, banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Banal na Espiritu, may katawan niyang tao at may bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, banitalakad ning metong banal na balayan para kaya ka. Nagpano rin gamat na king krus, bansintanganing kamatayan, at ibulalag ning pamanyubing miye. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal ya ing ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa at tingyatu king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad siya ing daratang king lagyuning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo.
Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sa binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat kanan niya. Itiing ka na kong katawan. Amidaon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyan ng kalis, karing kayang disipulo nga nam. Tanggapan niya iti ko nga, minam ko kaniti. Iti yung kalis yung kana akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinumia, Cristo Datangya, Inyang inagaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabli ng may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yak yung lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalong-lalong talasuyo mong diyamong Jason, Marcelino, Elmer at Marius. Ading alwa pang mayang na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya biya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, kikikabaning panawon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabos at may buking bala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami at Chubanwa, misambani nagyumo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan nin loob mo, ket sulip antibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiyam mo kaya kami, king Aldongeni, ampoy patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa'y sao king tukso, nuni ikabos mo kami, king sablang marok, Ikabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. uling kaya ka ing kayarian nating kayupayan, ating ligaya, manggamang king alanganga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Nang lawen mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo mantabaya sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka antemurin, Ikakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato,
pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakoging kasalanan ng ato, noon tamang may aus, king hapunan ng kordero. Ginoo ek matampang tanggap kaya ka, dapot tiyag kasmi nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat Ginugod mo at lingap. Salamat king pagawal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Para king biyabi kalupok e kami. Pamangani aldo pagyemungan. Tuknangan mi, malan mi, nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Paniningal do at kinlananing bulan. Tiyok ning hangin at kanta daring hayop. Salading pagwiling mengit at dait daring maglambit. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria. Kaya ka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya ka ing Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tawo. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya. Pakalulu ang ponsikanan pilubluban. At ipanwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pamapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ing kambilan na tingatan mo kami. Laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tawo. Aduan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami, ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula,
Ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis at ding sablan lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo impamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retan lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango nabye, pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen, Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, idala mo sa aking kayang kaganapan, karing puso mi, ing pa makinabang, apay kisaluan mi kaniting sakramento. Mamunga sa karing biyemi, ing kay kaming pamagmasusi. Itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Sa pagganangan mo po, bukas kat panapon niya po yung misa tamo na. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antemurin, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ang iba, ang puning anak, ang puning banal espiritu. Amen. May rin kapag masusyan tamo, may tanang luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Diyos. Maya pa oras, dakal po salamat, kaya kaingan. Gandang araw, maraming pong salamat.